Satu gagal. Satu lagi. Apa lagi, Pak? Hadro, banyak ya. Belum. Belum. Iya, kalau itu tadi udah. Ya, Ya. budaya. Ya, sepatu lu udah punya belum? Lu mau ngelamar gua gimana lagi sudah? Nah, saya ini lihat kaki lu geli. Kaki apa singkong bakar? Gimana mau ngelamar dia bilang singkong bakar itu kaki. Bentar, gua ambil kendang dulu. Nah, acaranya pinter sih. Pindah. Tuh, tanyain dulu. Acaranya pindah. Iya, ikut campur ini. Tahu sih perasaan gue ya? Kaki kremeng gue udah pada ini. Kaki kremeng gue udah pada Pukulin, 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 pukulin. Pukulin dong, apaan sih? Pukulin, bongkar, bongkar, bongkar. Orang-orang Ini siapa yang tanggung jawab? Hah? Pegangin, pegangin, pegangin. Tanggung jawab? Hah? Hah? Ayo. Jadi inget, inget. Kirim gigil. Di dalam Ya, dadagin. Lah, dia gumoh. Gumoh. Tadagin. Ya Allah, Bang. Kaki hilang. Orang mah ya, orang mah zaman emansipasi. Iya. Ntar janda yang melamar bujang. Ayo. Ya. Ayo. Lo celamitan. Desak Nangkalanda. Rusak dong Kalanda. Hati abang rusak karena janda. Ya. Janda yang mana dulu, Bang? Iya. Pantun. Pantun. Apa rusak apa lagi? Oh yang itu janda bukan, duda bukan. Ini janda bukan, duda bukan. Iya. Makan apa? Pendialungan. Pantun. Kapan Pak Pantun? Kampung Krokot di pinggir kali. Kampung apa? Kampung Krokot di pinggir kali. Rokok.